That kind of person, I may not make friends with her anymore. Because when she's supposed to fly, she failed to fly. I'm not saying don't, má mú family, I'm not saying má mú ẹbí ẹ wá, but there are some things, cut ẹ síra wọn, ṣe ìwọ náà ní nǹkan. And imagine Yoruba people listening to Esabod. Let me ask Yoruba people that since they've been listening to Esabod, what have they gained or what have they achieved? Look at Gistlover. If Gistlover brings any Igbo topic, Igbo people will tell Gistlover, "We are not interested. No, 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 Gistlover, leave that topic." And you will see Gistlover. Gistlover will delete that topic. And when Gistlover update or updated for any Yoruba people, you will see Yoruba people saying, "Ah, Funwaje, o ṣé jàre, thank you. When is the story?" Go and check Gistlover. When Gistlover bring any Yoruba, you will see them going into DM. Adult. I've seen a lawyer writing Gistlover, and Gistlover send it to me about me on a case I did not know during that 2019. Gistlover send it to me, and I check the Instagram page of that woman. That woman is a lawyer. Her husband is a lawyer. She had three children. Two of them. These are people we look up to. These are people that if they become judge, we'll be looking at them that they will be fair in their judgment. But behold, they are practically destroying other Yoruba glories. This thing make me really mad at Yoruba people. Look at how Yoruba people are wasting away. Seyi Tinubu got married to Igbo lady. Davido married to Igbo lady. Can I force them or blame them? No. If you want peace of mind, you must run from them. You could see what their mothers are doing on social media. All this thing is a threat to our community. How can the government allow Gistlover to dent the image of the country? Is Gistlover from Igbo? Is she from Hausa? No. From Yoruba. And how did Gistlover become this big? Because it is a custom for Yoruba people. Envy, jealousy, gossip, destruction. That is kind of instrument they use in promoting in likes of Gistlover, Esabod, Dorcas. Look at Dorcas. Dorcas are busy destroying people. But low-key, Dorcas is planning to come to Nigeria to come and invest. Why Dorcas is destroying our fellow Yoruba people for donation, for monetization? They are using Dorcas for money laundering. And Yoruba people are the one creating problems, fight. There is no reflection of religion in Yoruba people. The Christian among them are the one that wage wars, while the Muslim are the one that will spread the wars. Look at the people that said Lizzie Anjorin, a gold merchant, certified diamond merchant, stole 91,000 naira gold when a gram of gold was being sold for 110,000 naira. Special one was being sold for 150, 130,000 naira. Can Igbo look at any state or any brand or any celebrity or anybody of my status in Igbo and do such to them? Can Igbo, no, you don't understand me. Like, let's assume me I'm Igbo and I went to Idumota to purchase something from Igbo. Can they ever do that to me? No. Instead, they will buy me mineral. They will ask me to sit down, blah, blah, blah. In fact, they will be telling me, okay, tell me what you need. I'll be bringing it. Yoruba evil has no boundary. Yoruba enviness. Look at the man there that said our children Waterloo is here. An adult. Look at the old people. Old men, grandmas, grannies, grandpas. You will see in Yoruba setting, cutting down successful children. You don't understand? My best customers are Igbos. Since I met them, they never left. If I'm giving them fake, original, pre-original, they don't want to know. They just believe in me because they know I don't sell fake. People that I manage their wardrobe most are Igbos. I don't have single Yoruba that I manage their wardrobes. Because when you know one Yoruba today, when he buy from you, She will go and tell all the village member, "I bought this o, I bought this from Lizzy, I bought this," and they will go and show it to people that will do the China. When I was doing abaya, that was the major thing that gave my abaya business setback. One of them will buy and send it to China with their own hand because they want to pull you down. Why did Yoruba people came for me 2019? What is my business with them? Are they selling what I'm selling? It's simple. They want to sell abaya and they want to get rid of my enemy. And you will see Igbo people selling spare parts. More than 1 million of them will line up. If one does not have, he will tell you, "Follow me to my second shop." And when you get to that second shop, the owner of the shop will leave. Till tomorrow, no Yoruba, no single Yoruba or Hausa knows the secret of Igbo people in business. Go to anywhere in the country, the simple language they speak is Yoruba. Go to Dubai, go to China, go to Italy, go to Turkey. Because we gossip a lot, we destroy ourselves so much. When they see gold from me, because they don't want me to succeed, that gold, they will send it to China and do the fake, and they will be rubbing it on your face. You will never see Igbo people doing that. Igbo people will allow you to sell your gold. After selling your gold, when that gold don comot patapata, then Igbo can now say, "Okay, I want to sell the costume." But Yoruba doesn't do that. When you invest so much millions to buy original, within 24 hours, Yoruba will screenshot and send it to China. That is why they have this terrible setback. All these people doing all this thing in Yoruba, ask them, what have they achieved? Eh? Imagine Iya EFCC buying two phones for Dorcas while she was staging show for me. Help me ask Iya EFCC that, what is Lizzy Anjorin's offense? You saw people donating for Enosho. Are you telling me if anybody acted like Enosho, Igbo people will come and donate for such person? Will Igbo people donate for such person? You recorded someone's voice note and nude, and they converted the voice note to make millions. You will never see Igbo people being identified with such person. I have seen Yoruba as a destroyer. Not all Yorubas, pardon me, please. I have seen them as a criminal destroyer. And when you want to survive in their midst, you have to be the bigger one. That is the concept. They know when to stop, they know when to run. Don't get it twisted. They know when to stop, they know when to run. This is me today. Can Gistlover come for me? If she come for me, she just give me market. Why do I have to come up with such brilliant idea? Because it was between life and death. I have been paying Gistlover, reported Gistlover to police and all that. Nothing was done. Then I have to sit around the table all alone. How do I conquer this bastard? Gistlover and Esabod. Okay, this is what I be. Go and check out when I was returning Esabod, when I was replying Esabod. I wasn't patronizing my business. I'll go and do my business in the afternoon. Then in the night, I will sit down and be replying them. Then I have to sit around the table with countless numbers of sleepless nights. How do I beat these people? How do I beat these people? How do I destroy these people? Then Lizzie, you know what? Whatever they accuse you, accept it. Start promoting your business. Give them double. How can Esabod that has never been to school, learn any work, do any meaningful thing, making me feel like a failure? Why should Gistlover making me to feel like a failure? Why should blackmailer making me to feel like a failure while I struggle all alone to be where I am today? No, I have to return it to them. When they make me feel like a failure, I return it. Number one, I have weapons to beat these people down. I sell nice fabrics. I'll be wearing nice fabrics, using my jewelry, looking so good. Thank God I have good skin. I use this oil, and it's very, very effective. I use this oil, I use this cream. I sell them. I have to come up with some more products. I used to sell this before. I have to travel to meet my oyinbo. My oyinbo give me oil that can cure stretch marks, skin tags, because I used to have skin tags. And then somebody use it against me that I have skin tags, my neck is doing it. I have to go to my oyinbo, oyinbo, I have skin tags, I have this, I have this. I want you to give me a solution. Shey you understand? And what? And guess what? They gave me everything, and everything is working. And when I started with them, people were patronizing me when I was explaining to people. Then people start believing in me. Even 2019, a lot of you watching me tonight, you don't believe in me. A lot of people left already. Why? Douala Karuba wonan, Kaomun wonan. Shey you understand? Then I was like, okay, I'm going to expose them. When I started, nobody listened to me. Nobody cared to listen. And Gistlover was using the same concept she was using to anti, kí lorúkọ ẹ̀, the investigative journalist. She was saying my enemy is a mad person. My enemy, I did not answer. I was giving them, facing them. You don't understand? And I have every that weapon. I have every, I'm a successful business tycoon. I'm a successful actress, which they are not. I'm a successful business tycoon. They are not. I am beautiful. They are not. I am loaded. Wisdom, wise, and all that. I am loaded. I'm a complete package. They are not. They are dunce. They are extremely dunce. Just munch it and send it to this number. Let me give you this number. Oh God. Hold on. Let me give. Just call my office line. Please call my. Shey you understand? I am powerful. They are not. I am strong. They are not. I got God. They did not have. Even despite the fact that I stay in uncompleted building, I strive to send myself to school single-handedly, graduated single-handedly, learned series of handwork all alone. And I said to myself, Lizzie, if you can endure to send yourself to school from primary, secondary, poly, college of education, university, college of education, university, Lizzie, face these people. If you can endure to be in business all alone without support of anybody or collecting money or collecting fund from people, Lizzie, face these people. Then, bam. Number one, they don't have better clothes to wear. They don't have good jewelries to wear. They don't have markets to sell. They are not smart. Psychologically, they are dull. Spiritually, they are blind. Verbally, they are nothing. Because when I speak, I spit fire. And check out the words that come from my mouth. Good separation, sound, grounded, which they cannot. Energy. Even when I want to get tired, I ask myself, Lizzie, don't forget, even when you want to get tired while you're in school, you make sure you finish the school. Keep pushing. And for one day, since I've been able to face this idiot back, my respect, my honor, my integrity, my name, my brand, everything is being restored with glory. Look at me. I was 10 feet at Ikota. I'm in my shopping mall today. I'm in my own shopping mall today. And no, just tell me the kind of fabrics you are looking for that we not get here. And tell me that jewelry you want to use for your event. Tell me that wristwatch you want to use that I did not have. Shey you understand? I've been able to reclaim my glory, my name, everything. So, my dear brother, mo mọ ohun tí mo ń ṣe o. The worst thing you can do is to keep quiet. Because these people, they have nothing. Handwork, they did not learn. School, they did not go. Brain, they no get. Life, they no get. Don't you know God no dey put mouth for that kind matter? You wey you struggle, wey you struggle in life, and someone that has nothing, someone wey dull, wey no fit talk, come dey attack you. Don't you know that is how Job behaved? When Jesus and God himself neglected Job. Don't behave like a Job. Until Job called on his God, that was when God answered. And when Job said, "Why did you forsake me?" God said, "Did you call me?" And truly, did Job call God? No. Who dare to name their children or their child Job today? Despite the fact that Job was being tortured, neglected by his own God, because he was not smart. Job name was removed. And no human can be proud to call him or herself a Job, because Job was a foolish man. Job was a foolish man that's supposed to talk, but he refused. He was so comfortable with prayer, fasting, without commanding. You need to command. You need to command. And that is why when you go for people children, or you go for people and they go for your children, and you are saying blood of Jesus, it doesn't work that way. Because Satan himself took permission from God before going to Job. Before going to Job. Blackmailers go to God at times to collect, to get permission from God. Have you seen any of all these blackmailer to be a Satan worshipper? Are they not Christian and Muslims? Bring one blackmailer that is Ogun worshipper here. Bring one blackmailer that is Eshu worshipper here. They are Christians and Muslims. They are Christian and Muslim. So some of them consult God before coming to you. And that is why you need to command God himself. I want every blackmailer dead with their children. Give them back to back. Give them back to back. When they stood against the great messenger, sallallahu alaihi wasallam, he left. He did not say, "Because I was sent to Mecca. God himself was the one that sent me here. I must stay here." He left. He took cover. The great messenger left. Apart from him, apart from the fact that he left, there was a time he went to go and hide under one stone. And when he was in that stone, he told God that, "God, under this stone I'm hiding, I don't want Mecca people to see me." What did God did? He sent spider to go and put cobweb where Anobi was hiding. Anobi did not say, "It's God that sent me, oh, it's God that sent me. I will be here. It's my God that sent me, I will be here." Anobi gan ferege. Anobi ò dúró kán pa òun. Kò dúró kán pa òun. This is big void o. You don't understand? Anobi ò dúró kán pa òun. Ńgbà tó sá sínú ihò, tó sá síbi àpáta. Did Anobi, after hiding, did Anobi just say, "Ọlọ́run ló kúkú rán mi"? He said, "God, I am here. I am here, my enemy must not see me. Oh God, whatever you can do, my enemy must not see me." And God spoke to spider. The great messenger is around so, so, so rock. Go and put something there. The enemy must not see him. Did Anobi stand there, stay at Mecca for enemy to kill them? I will continue so far as this lover is speaking. I will continue speaking. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Yes. If this lover is still speaking, Esabod is still alive. Though they are in mortuary, all of them are in mortuary. You don't understand? And behold, look at me today. I'm doing pretty well. I'm doing wonderfully well. I never knew that my success comes with the attack. You know, I felt forsaked. I felt betrayed by God himself. I never knew my success comes with their were. I enjoy their were most now. It gives me money. People are buying land with it now. They are buying clothes. Can't you see the way I'm looking glowing, beautiful? Can't you see? If not for Baba Labule that told me that, ah, all this ariwo is a stepping stone for me, oh. In fact, I should allow them to continue to drag me. Me too should continue to drag them. Because my success comes with that. And look at me today. Imagine if I had quit or get tired along the line. I won't be here. My marriage is intact. My life is beautiful. I am doing beautifully well. And where is Gistlover today? Nowhere to be found. Nínú mortuary, Esabod ńkọ́, Dorcas ńkọ́. And TVC too, they are going down. Agbára àwọn tó ní ilé ayé. The Idumota people that accepted offer from Gistlover, where are they today? Where are they? Where are they today? Ghana, Ghana, Ghanest. Ghana, Ghana, Ghanest. Today, when I'm asking you, come and buy land, come and buy land, come and buy land. Come and buy me, come and buy land, come and buy land. Uncle Sunday was telling me, Lizzie beat me. My sister, when you know you are not beating me, beat me. I said, Uncle, I was telling you, ah, Lizzie told us so that we should come and buy land. Ah, Lizzie told us so that we should come and buy land, yo. I wish Uncle Sunday, I wish the brother get land here. I wish you, all of you watching me, I wish you have properties here. A day may come where or when or we may separate. If we separate today, Sango and Ifo, even Sango and Ifo, Igbo people has taken over. Go to Ibadan, they've taken over. Where will you be? Spending 40, 50 years in abroad, lórí ẹnu, single a plot of land. If you are saying, "My children are not coming to Nigeria," which Nigeria? You think say this area wey we dey live, na that area wey you take travel out? Go and ask Uncle Epagbo, brother mi alálùbáríkà, tójú ò ní tì láéláé. Lagos yàtọ̀ sí Lagos o. I say, "Your children will not come to Nigeria again." Because of what? Shey that sufferness wey you dey pack shit every day? Abi dem promise your children bank manager? Abi dem promise them? Wetin dem promise your children for abroad? Wey you dey talk say they will not step in. This place wey I tell you say come buy property, na secure place. Abi since people dey buy house, dey buy plot, dey buy land from me, shey dem tell you say the place no secure? Dem tell you say e no dey secure? Come and buy land. Stop wasting away. Dorcas wey dey deceive you, e don come Nigeria, come buy 40 acres. Esabod wey dey deceive you, carry her pikin punani, go for Ibadan, go knack because of quarter of plot. Prince Kailulu, stop wasting away. Do the right thing at the right time. Anybody that want to deceive any Yoruba on this social media, I will wage war against them. Igbo people are uniting to buy Nigeria. Olórí burúkú ti yín. Àfi gossip. Come and buy property from Lizzie Anjorin. If you want facing road, facing beach, facing express, estate, if you want to buy a property in an estate, if you want to buy the one that you build instantly, and if you want the one that you will build in the next 6 or 1 year, contact me. Stop wasting away. Esabod and Dorcas that are brainwashing you. 40 acres ni Dorcas rà o. Owó laundering. They are just destroying innocent people. Wọ́n fi ń jí owó Nàìjíríà gbé. Destroying innocent people láti fi jí owó Nàìjíríà gbé. Bọ́n ṣe pé àwọn olórí burúkú Yorùbá, àwọn Esabod, Dorcas àti Gistlover yìí, bọ́n ṣe bẹ̀rẹ̀ orí burúkú rèé tẹ́mẹ́mẹ́ fi elele tán kó gbogbo owó tán nínú reserve. Bọ́n ṣe bẹ̀rẹ̀ orí burúkú rèé tán máa máa deceive wa. Ẹ mọ̀ pé distraction ni Gistlover ń ṣe ni. If you see Gistlover writing people story, laundering lọ lábẹ́lẹ̀. Kí ni mo pe fún yín? Laundering ó ń lọ lábẹ́lẹ̀ tí wọ́n dẹ̀ ń kó owó fún àwọn. Stop listening to these blackmailers. Go and get the land. How much is the land? Just okay, this place, this one is a big place o. Shey you see it? The big place. This one, gbangbo tutu. Oh, and I have beautiful gele for this place, very beautiful gele. Ah, baba gele ni mo ní fún baba gele. If you want JC, if you want HOH, if you want HKG gele, and if you want Sego, this one, that you use JC or you use HOH or HKG gele. Munch it, just munch it. Olúbùnmi, ẹ munch ẹ báyìí, munch it and send it to Arike. So guys, buy property. Ẹ pe office line mi, ẹ ní kú, ẹ ní rùn. Ẹ ralẹ̀. Ńgbà táwọn kan ń gbowó olóṣèlú kiri, ọjọ́ quarter plot, ọjọ́ kìíní, òun ló survive mi. Don't listen to blackmailers anymore. I am warning you. Ẹ pè mí kẹ́ ẹ ralẹ̀, ẹ máa gbọ́ràn. Kárìn kápọ̀, yíyẹ ló ń yẹ ni. California Paradise City, that is where we are building our own house too. That time when I was selling property around this area, I said I am building my shopping mall around that place. I said it or not then, 4, 5 years ago? Be sincere, didn't I say that? I said I have a property in that area too, but I am building shopping mall in future. Because if I sell property in any area, I must be around to secure all my clients because of my name. You know, I am the most dragged celebrity. So if I'm telling you come and buy land from me, believe me, you are buying genuine property. Because if any gbege ṣẹlẹ̀, I go dey there for you. Taya taya, togun togun. When you buy property from me, go and relax. Go and relax. Go and relax. Ẹ pe office line mi. Ẹ má tàjò gbé sájò bí Esabod. 48 years in Dublin, kò sí kókó. Ilé dàbí ilé irúnmọlẹ̀ ni. Ilé irúnmọlẹ̀ gan ní ìtìjú ilé Esabod lọ. Ẹnu ló fi ń yẹran sọ́bẹ̀. If they tell you that Esabod is sending her daughter to come and knack in Nigeria to get a 500 naira, a 500,000 naira plot of land, is that not ridiculous? Just because of a land, 500,000 naira land, owó tọ́pọ̀lọpọ̀ yín fún àwọn èèyàn tẹ́ ẹ̀ ń dáṣe èèyàn, ẹ bọ́n ṣe dó ọmọ Esabod nídòkúdò nítorí ilẹ̀ 500,000 naira per plot. Ẹ bọ́n ṣe dó ọmọ Esabod nídòkúdò. Stop listening to them. Wear good clothes. Take care of yourself. Ọ̀rọ̀ ẹ̀rín kọ́ rèé. Buy this oil, this oil here. Buy it, buy it, buy it. This is for face down, this is for skin. This is La Favor. This is very good for prayer. This one is very good. This is face cleanser. These are the oil. Take care of yourself. Stop wasting away. You spend many years in abroad, all your hair, gbogbo irun òbó ti gíràn, irun orí ti gíràn, aṣọ ti gíràn. Ẹ fẹ́ ṣe, ẹ rí pé photoshoot ó ń lọ gọ́nsìn. Prince Kailolo, Prince Kailolo, torí ilẹ̀ 500,000, wọ́n dẹ̀ yọ ilé ọmọ Esabod lé lọ́wọ́. That is how desperate Esabod wants to come to Lagos. Lagos that Esabod is destroying for you. Dorcas bought 40 acres. 40 acres. Ó fẹ́ máa gbé kéyan báyìí ni. Fẹ́ máa gbé kéyan. Òun náà ti ní estate. Lára àwọn orí tó tù jọ, owó money laundry, ìyá ìbejì bá kú. Àwọn tó jọ pín owó money laundry, wọ́n wá Dorcas báyìí o. Àwọn tó jọ pín owó money laundry, wọ́n wá báyìí. Ẹ lọ bèèrè lọ́wọ́ bọ̀dẹ̀ pàgbó yìí mi ká, wọ́n wá Dorcas burúkú burúkú. Tí ò bá sí pàṣírí tú, ǹjẹ́ ilé mọ̀ pé wọ́n ń ṣe money laundry pẹ̀lú Dorcas? Gbogbo time tẹ́rí tó ń sọ̀rọ̀ lọ́rọ̀ yẹn, they purposely diverting you. They are diverting you. Sodiq Shina, they are diverting you because they are diverting Nigerians' money. It was a setup, 40 acres. Six plots makes 1 acre. Do you know how many plots for 40 acres? Though inú igbó wèrè kan ní gbogbo 40 acres yẹn ò ṣe foundation bí o, kò rẹ́ plot bí o. But tó bá jẹ́ pé èèyàn ò kú sí lọ́rùn, bí Dorcas ò bá ṣe máa fẹ́ lá nìyẹn, ẹ̀yin aráàlú òyìnbó tán ti brainwash, ìgbà yẹn lójú yóò bá là. Dorcas tí ò ṣiṣẹ́ tó yín, kò fọ̀gbẹ́ tó yín, kò gbéyà tó yín, òtútù ò mú, olórí burúkú ẹ̀ máa máa lẹ òbò mọ́ tí ẹ̀ tátàn yíta, ẹ̀yin wà nú òtútù, ìmí inú yín nínú snow. Tí mi bá gbéra lórí òkè báyìí, snow máa máa gbé lọ ní rẹ́rẹ́rẹ́rẹ́ tí gbogbo òpàkọ́ yín máa bọ́nu bó mọ́nu snow. Dorcas tó ń brainwash yín fẹ́ wá live big girl lẹ́kọ̀ọ́, baby life for life lẹ́kọ̀ọ́. Ẹ ti lọ látẹ̀sí, ṣó dáa kẹ́ má mú nǹkan kan bọ̀? Ẹ pè mí, ẹ ra one plot, ẹ ra two plot, ẹ ra three plot, ẹ ra lẹ̀. Ọ̀rọ̀ ẹ̀rí kọ́ rèé. Sodiq Shina, I've traveled to many countries all over the world. I have traveled. Èpè àti ègún ni kéèyàn wà ní diaspora. Kódà gbẹkúnlé mú Germany, òun gan ń bùgà yín lórí ilé àbẹ̀rẹ̀wọ̀ kòsílò, ilé àbẹ̀rẹ̀wọ̀ kòsílò tán fi owó kí náà pè náà, owó EFCC tán fi kọ́. Àbí agbẹkúnlé mú Germany ò bùgà yín? Ẹ ẹ kú o, ẹ lanú lẹ̀ bí òbú ajá alábíamọ. Ẹ lọ ń gbọ́ sítórì lọ́dọ̀ gbẹkúnlé mú àtẹ́sàbọ́ọ̀dù àti Dorcas, tán dẹ̀ ń ṣí ẹ wọn lówó money laundering, tán dẹ̀ ń sọ fún wọn pé ẹ máa divert brain wọn, èyí ṣáà máa gàlú, ẹ máa pick, ẹ mú ọba, ẹ bá ti kú lórí, ẹ bọ́ sórí Wàsíù Àyìndé, ẹ bọ́ sórí Lizzy, ẹ ṣáà jẹ́ káwa máa ṣe money laundering lọ. Tí money laundering ò bá wà láàrin wọn, kán máa ra fóònù 5 million fún yàn láti pààyàn, ẹni tẹ́ ẹ pàdé rí, ẹ̀ẹ́dẹ̀ sọjí kẹ́ ẹ rorí yín. Ṣówó náà ló easy láti rí bẹ́ẹ̀? Tí ò bá sí money laundering tán jọ ń pín láàrin ara wọn, ẹ rorí yín, kán ra fóònù 5 million fún yàn níjókòó ẹ̀kan láti fi pa ẹni tí wọn ò pàdé rí. Ẹ mọ̀ pé money laundering, ẹ mọ̀. Ẹ ti gbàgbé pé agbékunlé mú ọ̀dọ̀ TV Canada ló ti gbà, àbí irin TV Canada kò máa pariwo ń gbà yẹn, wọ́n tún gbé o, wọ́n tún dà á láàmú, wọ́n gbé lọ sílé ẹjọ́, ṣe gbogbo ẹ̀. Agbékunlé mú ṣe bí ẹni tó ń làjà, ṣe bẹ́ẹ̀ gbọ́ gbogbo ohun tó ṣẹlẹ̀ tán náà, ń bímọ, wọ́n ń pọmọ, wọ́n ń tọmọ fúnra wọn, wọ́n ń bímọ fúnra wọn. Look at scandals that rock these people we listen to. Òun lè ṣe wà lóyìnbó tẹ́ ẹ̀ ra spókì kẹ̀kẹ́ sí Nàìjíríà. Ọlọ́run ló dẹ̀ mú yín. Tẹ́ẹ̀dá bá ti wà nílé ayé yìí, tó ti kúndùn story oní story, tó jẹ́ pé story oní story ló máa ń gbádùn mọ́ nílé ayé ẹ̀, títí táyé tiyín máa fi tàbí abọ́ ayọ́ ẹ̀ ní mọ̀gbà. Ṣé mi ni máa wòran àwọn èèyàn tó ń kó fóònù 5 million léra wọn lọ́wọ́, cash 20 million, 50 million naira? Èmi Àkànkẹ́, èmi Lizzy, ẹ gọ̀ títí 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 títí, ibi tẹ́ ti lọ ń wòran òṣì, wọ́n yọ sí ṣọ́ọ̀ṣì, wọ́n mú owó Nàìjíríà, wọ́n gé wẹ́wẹ́. Ẹ béèrè pé ṣé kí lòkété ṣe fún EFCC tó fi ń kó fóònù 5 million? Ọjọ́ tẹ́ ti ń ṣiṣẹ́ nínú òtútù, ẹ Ẹlòmíì nínú yín, Father Christmas ń yájú ni nínú snow. Ẹ wọṣọ bíi 50. Èèyàn mélòó ló dash yín ní fóònù 5 million? Èèyàn mélòó ló dash yín? Kẹsàbọ̀dù kán dẹ̀ dúró tínà kán yọlé ọmọ ẹ̀ jáde torí property 500,000 naira. That shows how desperate they are to be successful. Ìwà wa mowó wọn náà wọn ti gbede o. Olóṣì ara ẹlòmíì. Ẹ rí wig tó wà lórí ẹnu òṣò. Àdìmọ́lẹ̀ ló wà lórí mi yìí o. Mo rọra sinmi ṣùkú wẹ́rẹ́wẹ́ òun rèé. Níbo mo ti ráyè wig? Wọ́n ṣẹ̀ kó wig tẹ́nìkan wá fún mi. Òun lọmọ yẹn sọ níjẹta pé ṣé kí òun mú wig wá. Ibo mo ti fẹ́ ráyè wig mi, mo fẹ́ polówó ọjà kí gbogbo ẹ̀ máa rìn mí wọ́lọ̀wọ́lọ̀. Ẹ̀ẹ̀kọ̀ọ̀kan ni. Ẹ wo wig tó wà lórí ẹnu òṣù. Ìjọ́ tẹ́ ẹ ti dáyé, ṣé ẹ lóru wig yẹn rí? A wá ṣẹnu báyìí. A ṣẹnu báyìí bí òbò ajá oníròbó. Ta ló ti rí ìròbó ajá rí? Ìyẹn á yọ báyìí ni. Èyí náà ẹ wò. Ẹ wo life yín tó yẹ kẹ́ ẹ ti kọ́lé. Ẹ mọ̀ pé tẹ́ bá ń bọ̀ wá sí Nàìjíríà, Èkó méjì ló wà. Èkó apá ọ̀tún àti Èkó apá òsì. Tó bá fẹ́ gbé ní Èkó apá òsì, wọ́n pè mí. Èkó apá òsì, ibẹ̀ ló ti máa sùn tó máa fẹ̀dọ̀ lórí òróró. Tó ò ní gbọ́ Allahu Akíbárù, ẹ ò ní gbọ́. Ò ní gbọ́, ò ní gbọ́. Kí lorúkọ ẹ̀ náà? March devil, March devil. Synchro bobo tarababa, synchro tarororororo. Èkó apá òsì nìyẹn, o ò lè gbọ́. Sórí Èkó apá ọ̀tún àti inú mọ́tò ló ti máa máa rí tí wọ́n ti ń ta oògùn owó nínú mọ́tò. Èkó apá ọ̀tún nìyẹn. Mi ò gbọ́ rí kéèyàn máa tògùn owó nínú mọ́tò. Ibẹ̀ ló ti máa gbọ́ preaching, gbogbo preaching tó gbọ́n gbèsè ayé ẹ̀. Wàá tún sanwó, wàá sanwó gbá nínú mọ́tò. Tó bá dẹ̀ jẹ́ pé taxi gan ló gbé ẹ, bó bá ṣe ń dé báyìí, gbogbo àwọn ará àdúgbò ti mọ̀ pé o dé. Wàá wá náà ṣá ẹ pa mọ́lé, wọn ò ṣe ní má ṣá ẹ pa. Ó ti lọ látèṣì. Ẹ rí nǹkan kan mú bọ̀, ẹlòmíì àti wọn máa bragado. Gbogbo kí iṣẹ́ abuké, Èkó apá ọ̀tún ló wà. Èkó apá òsì, tó bá nídìí ẹ pè mí. Èkó méjì ló wà. Wàá máa gbọ́, "Ah, àwa ò lágbára yẹn, àwa ò tíì tó yín." O ò lè tó ẹni náà torí o ti gba defeat. Ìran Yorùbá ló máa lóhun ò tó yàn. Ah, èmi náà ti ẹ̀ ra lẹ̀ kan s'Ékòó. Ẹ̀yin tán kó lọ sọ́nà Ìlọrin lọ́dọ̀ Esabod, ilẹ̀ 250, 500,000 naira in the next 1,000 years. Oríṣi, o mọ̀ pé self determination is the key. When you want to buy, you will buy. When you have the determination, you will buy. What brought me here today is self-determination. What brought me here? Self-determination. The spirit of I can do. Òun ló mú mi máa ṣiṣẹ́ lọ́jọ́ Sunday tí mò ń lo 10 hours lórí show. O mọ̀, self-determination ni. Self-determination. Work for your retirement. Tó o bá fẹ́ sùn, ọjọ́ ta ti ń ṣe show, ẹ gbọ́ any noise though, mi tí mọ̀ bóyá máa gbarú ẹ̀ láyé o. Irú estate táwa fẹ́ ṣe, kò sáyè yẹn, kò sáyè yẹn. Bí irú estate wa táwa ń sìn, kò sáyè yẹn. No mosque, no church in the estate. You want to go to your mosque and church, drive out. We build peace, not pieces. We understand the game. We know the business. Home is to relax. Relax physically, mentally. That is where they call home. So we understand the game. You want to go to your church or mosque, you go outside. But in that estate, California, Paradise City, no. It's a home, not market. It's a home, not street. Not street. It is a home. First grade, okay, wears is self-determination. Na work you go do. You see how Lizzy dey hustle? Na work. Mo ti jáde léni o, mo ti lọ event bóyá ẹ lè mọ̀. Bóyá wà tí mo fi wà bí na hustle. Na hustle. Na hustle. Àwọn èèyàn ti rẹ́rìn-ín lọ ṣáà mi. Ẹ jẹ́ fi yín lẹ̀, ẹ já lọ sùn. Ó tún dọ̀la. Pè mí. Apá ọ̀tún làwa wà. Apá ọ̀tún. Apá ọ̀tún làwa. Wá bá mi dòwò pọ̀ kó lè ní ìlọsíwájú. I'm a successful minded angel. If you are not ready for success, I won't be friends with you. But don't talk to me. We work. We work like a slave. We enjoy like a queen. Number to call, 070. Ẹ má worry. Màá pin ní number sí gbogbo show tí n bá ṣe ń sìn, màá pin number. Oye, ẹlòmíì gan nu yín. Ibi iyẹ̀pẹ̀ funfun nìṣẹ̀dá ẹ̀ gbé. Wàá wá gbé ṣẹ̀dá ẹ lọ síbi iyẹ̀pẹ̀ pupa. Wàá wá lò ń pawó, ò mọ bó ṣe lọ. Ó ṣe máa mọ bó ṣe lọ. Ó ti lọ ládìtúndò, ó ti wà nílùú òyìnbó láti 19 gbọgbọrọ. Tí wàá gbé ṣe, ó mọ̀ pé ó ń yẹ ẹ́ lọ́hùn yẹn torí iyẹ̀pẹ̀ tó ń tẹ̀. Wọ́n ló gbé ṣẹ̀dá ẹ lọ síbi tí ibi colour tí ṣẹ̀dá ẹ ò fẹ́. Ẹ Sir Sodiq Shina, birthday tomorrow. Ẹ okay. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ fún mi ní Láyọ̀, picture Láyọ̀, mo fẹ́ celebrate, ó celebrate mi. Àbí kí lorúkọ ẹni yẹn? Kíní kan Bukola Law. Ẹ jọ̀ọ́, manager, I need Bukola Law picture. I need to celebrate her. In fact, she's too beautiful. Then Mommy Adebimpe, remind me please. Abimo, Mommy Obanla, my mommy, wọ́n ti ṣe birthday wọn tán. You don't understand? Ó mọ̀ pé lu òyìnbó tó wà, nǹkan tó ṣe sún ẹni wípé ó tẹ pupa. Ó mọ̀. Ẹlòmíì inú yín, New York nìṣẹ̀dá ẹ̀ gbé. A lọ máa gbé ní Dallas, á nítorí weather. Ẹlòmíì wà nínú yín, Dallas ló ń gbé. Ìṣẹ̀dá ẹ̀ New York ló gbé. Á nítorí weather. Ó jẹ́ bí lọ́wọ́ ìṣẹ̀dá ibi tó yẹ kó o gbé, kọ́kàn ẹ lè balẹ̀. Ó jẹ́ bí lọ́wọ́ ìṣẹ̀dá ẹ̀. Pé a wá, pè mí, kó o ralẹ̀ gan, kó má ì tí ì kọ́ rárá. Àwa yìí, mo gbé ṣẹ̀dá mi kúrò níbi pupa, mo gbé síbi funfun. Ọ̀wọ̀ jẹ́ fún mi, ọkàn mi balẹ̀, mo rọ́nà lọ, mo rí ilé ayé ṣe, ọ̀nà ńlá fún mi, wọ́n sàn fún mi. Yàsín, mo gbé, nígbà tí mo ń gbé ṣẹ̀dá mi síbi pupa, èmi fẹ́ bọ́, mi lákòójọ́ ńgbà yẹn, mi ní nǹkan kan, mi ní nǹkan kan. Wọ́n bá ní kó lọ gbé lórí omi yìí, omi ní pé kó lọ máa gbé níbi tí gbogbo ẹrin ṣìnkín o. Ìwọ ló mọ̀ṣì tó bẹ́ẹ̀ o. À ń sọ̀rọ̀ ṣiṣẹ́, ṣiṣẹ́ bí ẹni tí ò ní jí lọ́la, àmọ́ kó gbáyé rere, gbáyé, gbé ìfọ̀kànbalẹ̀, gbé peace of mind, gbé peace of mind. Ikán ò bá kan lọ́wọ́ ọ̀tá mi, àṣìṣẹ̀dá mi ò gbé pupa, mi gbọ́dọ̀ máa gbé orísun. Ẹlòmíì wá ibi pupa yẹn dẹ̀ ni, don't get it twisted. Ẹlòmíì ibi pupa yẹn nìṣẹ̀dá ẹ̀ gbé. Kò kì í ṣe gbogbo orí. Àgàgà àwa tá a bá jẹ́ tó jẹ́ tútù tútù là ń bá ẹ pè mí. Má fowó jẹ gbin onírun, má fowó jẹ kòkóńbà aláwọ̀, pè mí. Aurora, you are still a student. Check your environment and look for business that is not common. Go for it with your mind and spirit. If your colleagues or your mates are working 10 hours, increase your own to 18 hours. It's only failed lazy Yoruba that always say iṣẹ́ kọ́ lówó, iṣẹ́ lówó o. Iṣẹ́ lówó. I love you too. Africa lórúkọ ẹ̀. Ẹ jẹ́ n fi ilẹ̀, mo ti gbìyànjú. Africa America. Ta ni ó? Ṣaṣọ yẹn pẹ̀lú gèlè, bèrè pé ṣé gèlè HOH or gèlè HKG or JC. Bá mi gbé gèlè tó wà ní ọ́fíìsì mi yẹn wá. Ó ti mọ gèlè yẹn, gèlè JC yẹn. I will show her any gèlè that she wants. This one is Sego. Munch it now. This one is Sego. This gèlè is Sego. Let me show you HOH and HKG. Jennifer, I say Jennifer. What's her name? Lady Jennifer yẹn kò sí nílẹ̀. Ina take don lazo. Bani baby pink. Let me show you. I will show you different one now. Yeah, this one is HOH. Wọ́n ní gèlè tán fi ṣe pẹ̀lú ẹ̀, tẹ́ fi ṣe pẹ̀lú ẹ̀. Irọ́, gèlè yìí kéré fún. Wọnú ọ́fíìsì mi, ṣé ọ́fíìsì mi wà ní ṣíṣí? Ó wà lọ́kàn. Kò dẹ̀ sẹ́ni tó lè ṣí. Ẹ jẹ́ ṣe lè bá mi contact rẹ̀, kó sáré bá mi ṣe. Ok, ẹ jẹ́ kí n sáré wọ ọ́fíìsì mi, mo sáré gbé gèlè kan wá. Mo ń bọ̀. Ẹ hold on. Ẹ hold on, ẹ jọ̀ọ́. Ẹ fún mi 1 minute. Látàárọ̀, mo fi lè ṣiṣẹ́ mi o. So, ẹ jẹ́ kí n faṣọ ẹ̀ hàn yín dáadáa. Ẹ wò ó, ṣé ti rí? Ṣé ti rí aṣọ yẹn? Ẹ ti rí? This is the most expensive gele for now. This is most expensive gele for now. So, because this fabric is big fabric, aṣọ àwọn tó dáná yìí. So, then I'll give you shoe and bag of this color. Ẹ ti rí? This is how to wear good color separation here. Ẹ ti rí bẹ́ẹ̀ yẹn here. Ẹ ti rí. Then tó bá yẹ pé yellow lẹ fẹ́ lò, bá mi wọnú ọ́fíìsì mi, wo ibi tí mo máa ń gbé bag sí, kó bá mi gbé Louis Vuitton yẹn. Wàá rí Louis Vuitton box nísàlẹ̀ pátápátá pátápátá. So this is JC. This is JC. Ṣé ti rí? This is HOH. Ẹ mọ̀ ń check, ẹ send ẹ sáré kẹ, ẹ send ẹ sí office line mi. Ṣé rí i pé it's like the pattern. Tẹ bá wo pattern yẹn. This is HOH. See. Ṣé rí i, ń bọ̀. Ṣé rí i. This is HOH. This is HOH. Then if you are buying from me, I can get you. Let me, ẹ jẹ́ kí n fi, ẹ jẹ́ kí n gbé báàgì mi sí kẹ́ wò. If you wear this kind of fabric, you cannot wear China shoe and bag. I hope you know that. You must wear Italian or you wear designer. If you are wearing this type of fabric, pin your WhatsApp line. Okay. Let me pin it. Ẹ jọ̀ọ́, èèyàn kan, ẹ bá mi pin WhatsApp line mi, ẹ ṣàánú mi. Ẹ ṣàánú mi. Ń bọ̀. Okay. Thank you. Thank you. Ah, ó dẹ̀ ti ń lọ ṣá. Instagram mi tún ti ń tán. Instagram mi tún ti ń tán. Oh God, mo fẹ́ sáré fi show àbá kan hàn yín pẹ̀lú ẹ̀. Oh God, oh God, Instagram mi dẹ̀ máa tán báyìí. Ṣé you join me back? I want to show you one show and back. Ń bọ̀, ń bọ̀. Ọ̀ fún irú èmi lówó ẹnu ìṣó tó lápá tó lẹ́sẹ̀ tó kọ̀ tí ò ṣiṣẹ́ tí ò lọ school àti pé sàrà yọ sí wọn láyé wọn. Ẹ má bínú, ẹ má bínú. Àtàgà nínú ayé VCY ṣẹwà. So oya, come in, come, come. So if you are rocking this, I have shoe and bag for this. I have shoe and bag. So here, ṣó mu àbí ò mu? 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 Ẹ dáhùn, ẹ dáhùn, ẹ dáhùn. Ṣó mu àbí ò mu? Mo fẹ́ mu pa. So this is the JC gele. This is the JC gele. This is the HOH gele. And if you are rocking this, gbé báàgì ẹ fún mi. Yọ, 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 yọ fún mi. Gbé pa, gbé carton yẹn sílẹ̀, má kí gbogbo àwọn document sọ. Ó mu àbí ò mu? Ó mu àbí ò mu? Ẹ? Ó mu àbí ò mu? Ó mu pa. So you can walk into any of your office and ask for wave bottom. Ó mu ta. Ó mu pa. Baddest combo. So it depends. Depends. Ó jáde tán. Orí yín pé ó mu ta àbí ò mu ta. Ó fi sí àbí ò fi sí. Luxury. Ó mu ta àbí ò mu ta. So we have all these beautiful, beautiful. They are meant for each other. Ṣé rí? Ó fine gan. Ṣé bóyá fine gan yẹn? Owó ẹ̀ náà fine gan. Owó ẹ̀ náà fine gan rárá. Owó ẹ̀ náà fine gan. No, me, I'm not selling my bag o. But I can order for you, sha. Or if you are in abroad, you can go to any Louis Vuitton. Screaming luxury, yeah. Ó mu ta. Ó mu ta bàjẹ́. Eléyìí, ẹ rọra cháchẹ́ sí. Ẹ̀rí ni ó fine gan. Guys, ẹ jẹ́ kí n fi yín sílẹ̀. Mo try now, àbí mi try? Ó dọ̀la. I love you guys. See you. Ẹ ṣé gan, ojú ò ní tì yín o. Ojú ò ní tì yín o. Ọwọ́ yín ò ní kọ́ sàlẹ̀ àpò. Ẹ pè mí lórí ọ̀rọ̀ property, ilé àti ilẹ̀. But ilẹ̀ ni mo ní for now. I don't have any, like, I don't have any building for now. I have landed property now. You know, nails too. Really, ó mu pa, my nails. Ó ti yé yín. Then ẹ pè mí fún oil yìí, take care of yourself. so that you can look firm, your face looks glow beautiful and all that. Ẹ dẹ̀ pè mí tẹ́ bá fẹ́ ṣe photo shoot, any amount tẹ́ bá ní, ẹ sọ fún mi. If you have any amount, don't worry, I will match one or two things for you that will look glam and beautiful. Love you guys. Ẹ ṣé, ojú òní tì yín. Ẹ ṣé o. Thank you for watching our videos at G Dynamic Tube TV.